nyikapi aliran sesat, termasuk sing kula awal ngaji menyangkut dukun. Kita iku sing ngaku nabi mungkin terima musotek, tapi praktek sing ngaku pangeran pirang-pirang. Iku mau. Kowe dak anut tanggalku delok mesti untuk musibah untuk boyo. Muni mesti masalah sekali. Cara syariat muni masalah sekali. Tapi kita ini jadi masyarakat gitu-gitu udah sensitif. Nganggep omongan ngono iku gak mus. Nggih boten. Padahal Nabi Muhammad lali gak muni insyaallah pangeran oleh duka gak barbar. Saiki kita duwe kelompok sing seneng dukun padahal sing omongane main mesti. Kula wingi nge-SMS teng kanca-kanca sing jamaah ngaji kula. Nabi nate dawuh, "Idza zuharatil fitanu wal bid'u falyuzhiril alim ilmahu wa illa fa alaihi la'natullah wal malaikati wan nasi asfa'in." Nak fitnah wis ketok wong alim kudu ngetokno ngalime. Kaya kula wae ngetokno ngalim kula. Saiki wong bareng-bareng muji kaji. Tapi gak tau muji salat. Kudu ana wong alim sing nekat kaya kula muji salat gak buati Allah. Nggo ngimbangi wong alim-alim semua iso muji kaji. Padha-padha ibadah sitok dipuji sitok ora. Nek ora ya ora kabeh. Ya kabeh. Nah, semua ini ngotot ya kayak kula. Kau regane sampean macam-macam gertak malah gerdek kabeh. Aku lho beda ae. Lha mergo nek sing ngomong sampean kan pancen kiri ra kelar kaji. Nek kula kan gak ngarah ana wong darane ra kelar kaji. Kula pun piro ditawani kaji mulai tempat kerja sampe anak buah kula sing sugih-sugih. Gak sik tak kampanye salat sik ora wis dielingno Kanjeng Nabi kampanyane salat wis bar ya tak kaji yo. Ya yang kalau suwun nggih, masa aliran sesat itu dimulai saka fantasi, eling-eling khoyali nggih cara bahasa hikam jenenge napa? Khoyali. Mergo kula niku pondok salaf niku kula cerita. Saya itu pernah diskusi sama Dirjen Depa, pernah diskusi dengan orang-orang pinter. Pondok salaf itu harus ada sertifikat. Wonten sing musala pondok salaf kudu bersertifikat. Engko sing ngetok ya MUI, sinten? Mergo nek gak disertifikat, kadang kan ning pondoke wonge nakal to gak sempat ngalim. Tapi berhubung soleh tetep ngiyai. Ngiyai ning desa terus duwe aliran nganggo versine dhewe. Mau santrine rambute kon gondrong. Terus carane wiridan niku macem-macem, sitok kumplung sitok kosong, kumplung sitok isine watu. Terus ngesano nek ibadah glundang-glundang luwih apik timbang sing ora glundang. Artinya terus difantasi dhewe. Padahal nak fair, tasbih itu ya beda, nak nuruti beda. Nah padahal waktu sudah kok tom, apa? Jempolong terus dimencalon ning jempolong sing kosong ya padha bid. Nak nuruti iku diarani bid. Mergo inti wiridan kan ikhlas. Soal kaifiah wong kadang nganggo tasbih, kadang nganggo cetet-cetetan sing modern, kadang nganggo watu krikil. Tapi pondok-pondok salaf kan ngeri to wis teng desa-desa. Artinya nak sing ijek di guru induk, misalnya di guru teng sarang, nopo teng langitan, nopo ijek lumayan. Mulane sampai ana pepatah takokno bahasa Quran ta'allama bila syaihin fasaihu nopo setan. Wong belajar tanpa guru, gurune setan. Mergo nuruti agama wong di fantasi dhewe-dhewe. Ya akhirnya koyo kasus sinten sing Malang ku Khoyuri ta sinten salat kon bahasa Indonesia. Saiki musodek. Artinya kan gowo fantasine piyambak. Engko dhekne ngerti salat itu tujuannya kan eling pangeran. Eling tanpa artine kan gak iso. Akhirnya dekne di ide nang ngono salat kan bahasa Indonesia. Yo padha kaya kiye-kiye desa sing santrine rambute kon gondrong, kon mangan, kon tirakat, gak oleh mangan sego, gak oleh ngene-ngene. Itu kan fantasi piyambak. Ora ono sanate. Sanat zaman Nabi nu pas nyipi teng Gua Hira sangu mangan mboten. Bontot mboten Nabi. Bontot teng hati Sofyan Nabi napa? Bontot. Kenapa Nabi bontot? Mergo nak wong ora mangan 3 dina. Iku yo mau gliyeng-gliyeng karo Fata Morgana kok dianggap Jibril. Kelaparan mripat bawur jare roh nur. Jadi ini kula batesi tapi kula bertendensi hadis bahwa mungkin di antara jamaah sini kan nggih ngerti tonggo aliran macam-macam. Iku artinya kita antisipasi lah. Kita harus kembali ke syariat. Mergo mun ribuan riyen teng Medion, teng Ngawi wonten MTA Majelis Tafsir Al-Qur'an. Terus saniki teng Sulawesi napa aliran Al-Haq, ning kota-kota ana aliran sing macam-macam.
paham nggih? Al-Qur'an suci macam-macam. Itu masalah utama kita ini awalnya itu kiai-kiai melok ngandil dosa. Mergo kiai-kiai senengane yo barang-barang sing berbau klenik. Akhirnya tepaan sing santri sing tipikalnya begitu. Sekarang mlebu to nggih, pun kareng mlebu. Cara Jawa muntup-muntup malah entuk dalan. Muntup malah entuk dalan. Ya itu tadi, karena kita harus ngekei ruang itu. Ruang itu telah kita berikan. Akhirnya saiki boten terkendali. Ya mulai kula nyuwun kiai-kiai sing biasa manakipan, manakib ku nggih dijiwai artine, termasuk cerita Aus Abdul Qadir ngerti faidan nurun aduan apa? Fisama. Ngerti cerita-cerita bahwa masalah manakib itu masalah ilmiah. Memang dalam prosesi mungkin nyebelah pitik nggih monggo, tapi teng manakib banyak masalah ilmiah. Teng manakib wonten cerita ngeten. Iki eling-eling kok goleki meneh. Wong kula nu manakib yo apal, tapi apal kula ora kaya sampean go manakiban apal ilmiah e kula. Wonten wali anyaran ngaku ketemu pangeran. Nggih wonten. Terus ditakokno Syekh Abdul Qadir, apa betul berita wong kok roh apa? Dari Syekh Abdul Qadir, huwa musaddiqun fi qauli multabasun alaihi fi amri. Omongane dekne jujur, tapi dekne ngalami iltibas, ngalami gunjangan jiwa. Jujur tapi ngalami iltibas. Iku pas dekne puncak tok kewalian roh nur. Lah nure dekne fa asraqa nuruhu ala nure dekne berbenturan mbek nurul hakikat. Terus dekne nyongko nurul hakikat iku ainu wa. Lha iku artine kan betapa ilmiahnya Syekh Abdul Qadir jebule dekne roh nuru basiratihi. Tapi nure basirahe disangka iku pengen. Intine kan ilmiah gitu, paham ya? Tapi nasibnya manake pelek nih zaman akhir. Dadi wak pitik ngono ya repot dadi. Ya anake ya nasibnya sial juga, akhirnya urusan wak pitik, wak kaji nasibnya terus urusan biaya, ambek ongkos oendan. Ibadah-ibadah tenan, nasibnya gledek urusan pakan. Ini wak repot. Ya memang tidak salah, ini tidak salah kok. Orang nyanyi, orang dangdutan, tapi nak iso wis kadung manakiban sing bener. Lho kula sering diulang manakiban teng tangga to. Nggih kula dugi. Tapi dari tiang-tiang nak sing maca pas bae iku, hawane ape njaluk donga sungkan jan. Mergo kiyaine ketoke anti. Dadi wong sugih nak ngaturi kula ora ngaturi kula ra enak. Kula dianggap wong alim. Ngaturi ku ngerti nak aturane ketat. Kula tak omongi sing rumah. Manakiban, iki kok sono donga, ora sono donga kabul kajate, ora usah ngono-ngono nak. Anggepe sedekah fakir miskin iki wae. Ngoten Gus yo, nak gak ngono gak teko. Nggih mun terserah jenengan. Gak usah donga-donga. Nah donga ora sama manakiban wong ra donga. Ya Yohanes antumul fuqara'u ilau. Setiap saat kita donga mbek pangeran. Setiap saat kita fakir ilau. Donga ngenteni ana manakiban, ngenteni kaji, ngenteni wali songo. Setiap saat kita antumul fuqara'u napa? Ilallah. Kita setiap saat fakirun ilallah, fakirun ila rahmati. Takwa yang ngenteni engko. At-taqwa hahuna, haitsu makunta. Makom setingkat kula lah minimal pangeran setiap saat ngenteni manakiban, ngenteni kaji, ngenteni ini pangeran ilang pangeran terus. Donga terus setiap saat kita antumul fuqara napa? Ora omong sing ngundang manakib tak omong. Ya aku teko. Le maksud tebi niku Gus kula gak ada hajat kene. Urusan nemu hajat. Menuso hajate beb. Nah, nuruti manusia hajatnya gak bar. Mulane kepingine minjamil hajat tuh. Wa takdilana minjamil. Ora sadar sebagian hajat itu kriminal. Kula bolak-balik didik kangkang kula santri kula. Kowe nak ndonga ojo ngel-ngelo pangeran. Lah kok ngel-ngelo pangeran sebudile ya cah wedok sing ayu iku roh kowe muni naudzubillah min dzalik. Kowe ndonga untuk cah wedok iku ayu. Lah pangerane wong akeh. Nah pangeran nuruti kuwe ngekei bencana cawe wedok iku. Mergo cara cawe wedok iku kowe problem. Jadi cara kowe nikmat, cara cah iku musibah. Lah pangeran yo mikir nuruti kuwe nyelakakno wong li. Iya. Padha kowe donga toko mlaris dhewe, kape nyelakakno wong li. Kaya kula misale ora tau donga dadi kiai sukses. Lah apa kiai liya ora butuh sukses. Mendungo wis ngomong-ngomong sing kok didikane pangeran ya donga ya nduk sepuro. Ya sepuro lah gak harus sing rugi to. Nah juk sukses sing rugi akeh. Kowe nduk donga dadi bupati, artine wong liya ora dadi to.
Mulane kula nu ora iso diatur. Kula sering ditakani asisten bupati. Gus Baik itu kiai baru tapi undangannya kok susah. Sing gelem to kok saged ngundang aku barang ki ra kagok. Rasa teko. Kecuali misalnya bupati ngundang ini ada masalah bangsa atau masalah masyarakat yang saya anggap Pak Kiai termasuk yang bisa bikin solusi, kula teko. Karena ciri utama nabi, ciri utama ulama mikir masalah ora teko terus pesta ulang tahun. Anak resepsi buyute nang teko, wis ra teko. Gedingnya Allah. Maksudnya ora urusan iku tuh ana jen ulama sing kacau sithik-sithik niku dono, tapi luwe waras. Dibasane khusyuk ra jelas. Mangsa ada agama pada kedolanan. Agama ya agama, inti agama itu wa ma umiru illa liya'budu wa mukhlisina napa? Din titik. Monggo dadi niki kula nyuwun untuk konteks ini. Masalah aliran sesat itu ngeri. Dan ironisnya itu hampir semuanya jebolan pondok. Pondok kita, pondok salah. Kados awal ngaji kula wau karena agama bawa fantasi, bawa khoyal. Iku nak sing syariate ra kuat kego. Ya wong santri ku mulai iman bi akeh Sulaiman sampai Klambi Ontoku semua kono kabeh. Wis aliran pikirane wis ora wis. Ora di dhuwit fantasine sing ora. Karena banyak ulama di Jawa itu yang jawabnya pakai standar kultural. Hanya kultural ya gak enak, nuruti apa? Gak enak. Jadi kita sebagai kiai itu kan di satu sisi membawa misi syariat. Di satu sisi bagaimanapun kan ya membawa unsur kultural. Tidak dengan kapasitas kultural. Karena ya banyak masuk kiai ngalim lah, kadang jawabnya pakai paham apa kultural. Dan itu kadang ya tidak salah. Terus sitok-sitok sing pertama apa kan? Saat yang ekstrim, artinya kayak ngaku nabi, ngaku untuk wahyu itu rata-rata ulama ijma itu sampai murtad. Ya pengikutnya juga murtad. Tapi masalahnya kan untuk pengikutnya khusus, saya itu kan kemarin kebetulan peneliti itu kan namanya Saifuddin, dosen Yayan Jogja. Peneliti aliran Al-Qiyadah Islamiyah. Jadi sebelum diumumkan debat itu 1 tahun itu jadi bahan disertasi skripsinya. Itu untuk level pengikutnya itu begini. Yang di kampus itu kan banyak sing aslinya anak wong abangan. Ya. Sampai jadi wong Bojonegoro ora gejol. Kadang kan dari satu daerah, yang daerah situ daerah wong mabuk, daerah wong abangan, enggak kenal agama. Jadi cah iki bener-bener kosong. Ya bener-bener apa? Kosong. Nah, tahu agama pertama adalah nabine Musaddiq. Lha itu banyak yang tidak tahu sama sekali tentang Muhammad, banyak enggak tahu. Lha sampean ditetir bejol, kenal Kiai Langgar, kenal Islam. Banyak di pedalaman kita sing jenenge Quran digo apa toh? Mereka bilang Islam itu hanya karena trennya Islam itu, tapi nggak pernah tahu Islam itu apa. Itu gale kayak wong rokan cekak. Itu ada satu daerah sing pancen biasanya wonge rokan kabeh. Dia nganggo jilbab, kok sok suci. Gak umum saja, dia tidak niat ngelawan Islam, dia sadar itu tidak umum saja. Seperti pertanyaan sing kedua tadi sinten Kang sinten? Sinten apa? Kang Tekno itu. Di Cirebon saya pernah ketemu sama yang mengikuti JIL. Dia tidak tahu kalau dalam Islam wong lanang oleh poligami. Dia juga tidak tahu bahwa cara agama sebenarnya widadari, tidak tahu. Tahu itu malah setelah baca informasi tentang Islam liberal. Bahwa kalau orang lelaki boleh poligami, ngapain yang istri tidak? Akhirnya dia tergugah rasa keadilannya. Nah wong lanang tok wong wedok rantau ini kan tidak adil. Jadi dia terus malah tergugah rasa keadilannya. Hanya dia tidak pernah melakukan, tidak pernah punya akidah Islam dia. Dia pakai pemikiran yang standar-standar saja, misalnya tentang keadilan, tentang humanisme, tentang begitu-begitu. Yang kemarin yang ditobatkan di Bantul, di Cirebon, di Jakarta itu banyak yang nggak tahu Islam. Dia pede saja, la ilaha illallah. Wong sahadatin sing teng TV, teng CD kan kata. Saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Anda Rasulullah yang pas di depannya Musaddiq. Dia tidak tahu, dia tidak pernah tahu apa-apa. Nah, umpama dekne sedurunge Islame kuat wajib sopan sampai Nabi Anda kan. Sampai Nabi dhewe kok muni apa? Ya, saya bersaksi tiada Tuhan selain Allah dan Anda utusan Allah lagi gede. Jadi sangka wong kosong, sangka tiyang napa?
Kosong. Masa mana ora percaya dolan mau nonton Jogja atau teng Jakarta. Wong sing bapake melarat, bapake copet utawa bapake wong nakal, uripe guwendho ning dalan-dalan uripe bakasan itu. Wanti tuwa terus kuliah, rata-rata kuliah ning Fakultas Ekonomi. Lha ora dong blas. Wong kula sering ning Jogja ditakoki tiang Islam ora ora Islame itu. Emangnya Muhammad itu siapa sih? Kok populer sekali? Bayangin kalau di siang. Kok populer apa? Sekali. Lalu takokannya rasional deh. Ya dia itu nabi dari Arab. Ngapain harus dari Arab Saudi? Memangnya di sini tidak ada udah. Jadi dianggap kayak barang dagangan. Jadi dia nak ada barang kan takkan. Masa adanya di Amerika? Di sini belum impor. Ngono takokannya. Nah dia kan logika ekonomi. Oh itu dari Arab. Ngapain dari Arab? Emangnya di sini tidak ada. Nah, sampai kudu syukur ditektir mulai cilik kenal kiai langgar penceng bapak kudu syukur. Bagi orang tertentu yang kosong jen kosong blong tenan. Orang kosong seperti ya. Misalnya bayi wis ora salat. Bapak iku gendho ning Jakarta uripe ning dalan-dalan. Wis ora tau bersentuhan mbek masjid. Wong masih tonggolan agak bersentuhan yo. Teng daerah Juwono namine Bakaran. Kula gak ada santri kathah teng Bakaran. Niku ana santri angkatan kula, yen ana salat to. Takokane. Gak ada wong Islam. Salat itu digopo to. Bentino ngeleti tackle. Nah orang kaya ini itu dia memang nggak pernah tahu Islam, tapi dia terkenal, Allah itu kenal, Muhammad dia kenal, tapi ya dari mulut ke mulut saja. Nah orang kaya ini kalau terus di kota ada aliran, setelah dia rasionalitasnya hidup lewat intelektual, terus dia disodori pikiran-pikiran liberal, keadilan, humanisme kan tertarik, karena itu lebih rasional bagi dia ketimbang pikiran-pikiran agama. Paham ya? Nah, akhirnya terus aliran liberal, aliran sesat. Kenapa orang kampus yang terkenal intelek justru paling mudah dirasuki aliran sesat? Ini kan janggal. Di satu sisi terkenal wong kampus orang yang sudah intelek. Di sisi yang lain kenapa paling mudah kena pengaruh? Karena mereka intelek tapi dalam hal agama kosong. Paham ya? Jadi saya pikir ini juga menjawab pertanyaan Mas Tekno. Jadi ketika disurvei itu masalahnya itu sudah kompleks. Rata-rata dari kosong. Nyatanya yang rata-rata pernah mondok atau ngaji ya standar-standar saja. Kulo nu kenal Mbak Ulil. Ketika ditanya dari mata ke dari hati ke hati berdialek Mbak Ngalim mboten pede ya. Nggak, Anda meyakini begitu sebagai keyakinan apa sekedar itu hasil pemikiran yang Anda sendiri masih meraba-raba atau mencari-cari. Yang nggak disadari tiang awam kan antar wong pinter itu sadar teori relativitas, teori bahwa manusia itu mengalami ambiguitas, bahwa manusia dalam segala kecanggihan pikirannya itu mesti mengalami keraguan. Apa betul pikiran saya ini sudah final untuk proses? Apa betul pikiran saya ini baru faktor atau akibat? Sehingga semua pakar-pakar itu kalau punya pemikiran itu sudah biasa ada edisi revisi, ada edisi macam-macam. Tapi pengikutnya saja menganggap itu final. Bagi pemikirnya sendiri kadang anggap itu tidak final. Makanya kayak pertanyaan Mas Tekno itu, apa itu istiadat yang spektakuler? Penulisnya sendiri atau pemikiran sendiri tidak pernah merasa spektakuler. Dia sendiri sebagai pakar, sebagai intelektual menyadari itu proses. Kayak Kunto Wijoyo dulu bikin moralitas Islam, terus zaman MH Inun Najib, zaman Cak Nurholis dulu, Islam bias partai Islam itu orang-orang yang masih mencari. Nyatanya Nurholis di akhir hayatnya ikut konvensi Golkar, ingin jadi presiden karena dia sadar Islam yes, partai Islam untuk jalan Islam. Dia tidak bisa setegas zaman ketua HMI bilang Islam yes, partai Islam. No, ketika orang sudah tua dengan segala proses sosial mungkin rubah. Oh iya, dalam konteks zaman akhir kalau kita tidak dukung salah satu kandidat atau ikut partai politik, lalu lewat mana kan terus begitu. Ya akhirnya mau politik kan banyak kan, Kiai Nom dulu gak politik malah justru pas sepuh politik. Logikanya kan janggal, mestinya pas sepuh kan malah uzlah kan. Tapi karena kadang sadar dia loh, dengan berbagai gerakan moral kok tidak pernah efektif. Tapi kan lewat perpu perda kok lebih efektif. Ya misalnya pelarangan narkoba, ada kan lewat moral kiai saja tidak cukup. Tapi kalau lewat perda, bagaimanapun karena narkoba itu ilegal kan, lewat perda kan tetap bisa ditangkap polisi kan. Artinya narkoba yang kucing-kucingan kan. Coba kalau hanya lewat moral kiai, orang narkoba gak perlu kucing,
Bajingan. Artinya dengan kekuatan pemerintah kan lebih efektif karena kemudian jadi ilegal kan. Jadi barang yang melawan hukum.